La lluvia de brasa. Más cabello, güey. Sí, eso voy a decir yo, güey. La verga. ¡Fuego! Ahora lo Que brincamos. de hecho sí, güey. Sí se me quemó el cabello. No. Junto con la nariz. Y Pepe estoico sin hacer nada. ¿Cómo? Sin hacer nada, Pepe, así nomás. Todo el mundo, wow, y yo la cara. ¿Por qué no No, acá arriba. coses tu camisola? Como Jimmy.